Көҙҙәр етте. Талғын ғына елгә тәңкәләрен ҡоя тирәктәр. Эйек буйын моңһоу моңға сорнап, йылы яҡҡа оса өрәктәр. Күңелемә ошо миҙгел яҡын. Биҙәгенән көҙҙөң хайранмын. Уҡытыусымын. Ошо йәмле мәлдә үтеп китә минең байрамым. Һүрән генә ҡояш нурын эсеп, тыуған ҡырҙарымдан атлайым. Гөрләп торған белем усағында үткән йылдарымды барлайым. Булды ауыр саҡтар, ҡыуаныстарым, шатлыҡтарым булды күберәк, үкенмәйем. Бәлки төшкәндер ҙә сәстәремә ҡырау тиҙерәк. Мин бәхетле. Сөнки һәр йыл һайын осҡан кеүек бынау өрәктәр ҙур тормошҡа ныҡлы ҡанат ҡағып юл алдылар кескәй йөрәктәр. Һәм уларҙың һәр бер шатлыҡтары оло шатлыҡ ине. Ҡайғыһы күңелемә һалды ғүмерлеккә. Эшләп еткермәгәнлек тойғоһо. Йылдар үтте, туҡтап ҡалған кеүек, тик бер мәлгә юлда мосафир уҙғандарға байҡау яһай-яһай тыуған ҡырҙарымдан үтәм мин.